Улуус киинин сүрүн социальнай объектарын хааччыйар бастакы нүөмэрдээх хочуолунай үлэһиттэрэ күн бүгүн эргэрбит трассаны уларытар, бүрүйэр түбүгэр сылдьаллар. Материал толору баар буолан үлэ харгыһа суох барарын бэлиэтииллэр. Биэс киилэ бригада үлэлиирдэр. Демонтаж уонна монтаж 102 метрлээх тепловые сети оҥоро сылдьабыт. Бу тепло трасса буолан биир точката буолуо объект библиотека лицейтан хагалаан дом творчества, балаган, маннатан хүбөччө объект баар. Төрдүс нүөмэрдээх хочуолунайга номнуо үлэ үмүрүйбүт. Курунньук күл быылын хабар анал тэрили өссө оттук сезона түмүктэнээтин кытта туруорбуттар. Бу секулоннарбыт уларыйдылар. Икки, икки устуканы уларыттыбыт. Аны эрдэ кыһын эрдэ кэлэн абыраатылар оттон. Инньэ гынан сайын эрдэ отопительный сезон бүтээти кытары оҥорон бистибит ремонтная программа чэрчитинэн. Оннотто билигин котельнай уже оттулларга бэлэм турар. Улуус үрдүнэн быйыл өрөмүөн программатынан 16 мөлүйүөн 800 тыһыынчалаах үлэ барда. Билиҥҥи туругунан 80 бырыһыана түмүктэннэ. Биэс котел уларыттыбыт, километр 80 метрэ уһуннаах эргэ типл трассалары хаҥаҕа уларыттыбыт, 770 метрэ теплотрасса тугун ититэр материалын уларыттыбыт. Ону таһынан насосный оборудование бу бу отуртаата кэллилэр, онуттан мен ону билин уларыта сылдьабыт. Оттон ремонтный программа туолар. Өрөмүөн программатын сэргэ инвест программа сүнньүнэн Тыараһа, Игидэй, Алдан нэһилиэктэригэр үгүс үлэ ыытыллар. Онон билигин күнү-дьылы былдьаһа, улуус коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр ботуччу сорук турар. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.